Znajdujemy się w niesamowitym mieście Bytom na Górnym Śląsku. Razem z delegatem z ziemi lubuskiej. Dobrze mówię. Proszę Państwa, cud drogowy. Tu się wchodzi na przejście, a tam się przechodzi. No i wytłumaczcie mi to. Za tym płotem tajemnicza budowla powstaje. Proszę Państwa, pokażę Wam. O, pa. Budynek handlowo-usługowy, a będzie to Lidl. No i fajnie. Stadtpark w Bojten. Proszę. Wyspa marzeń. Ktoś tam nawet se siedzi, marzy. Kaczki pływają. Woda szumi. Trawa rośnie. Słuchajcie, kupiłem sobie takie buty. Powiedzcie, czy 30-letniemu chłopowi wypada, czy to jednak zarezerwowane do Gen Z? Widzimy właśnie efekty burzy zeszłonocnej, która poniszczyła drzewo, ale ja widzę, że nie była tylko taka burza, ale była tu również burza w szklance, nie wody, a wody. Patrzcie, co się to porobiło. Za Niemca tego nie było. Za Niemca drzewa byli twardsze. Patrzcie, jakie wielkie, stare, zabytkowe. Daj ciul. Kąpielisko miejskie, na którym dzień po otwarciu wystąpił już incydent kałowy, ale widzę, że ludzie pływają, czyli chyba batona wyłowiono. Jak ten staw był rewitalizowany i była spuszczona woda, to tam siedziałem na schodkach z kolegami pić piwo i tam biegałem sikać na tą wyspę. Można było do niej dojść. O, taka historia. Jako ważny obiekt architektoniczny, szalet miejski, na którym to niczym w pradawnych świątyniach, nie? Tam jakieś jaskinia Lascaux, tam te malują konie i te malowidła, czy prawda jakieś witraże, a tu proszę, na szalecie miejskim co mamy? Dziwka, męska dziwka, jebać, daje dupy, jebać kible publiczne, pis i bagiety. O, chłopie, to jest... No tu patrzcie, idzie pożyć, a to cały czas jest na sprzedaż i ja mówię Wam, że ja kiedyś kupię ten budynek, tylko musicie tak, mniej adblocka, więcej łapek w górę, donaty na streamach. Proszę, Wrocławska 58, willa eklektyczno-secesyjna 1900 rok. No, także klikajcie i potem ja tu dzwonię i... O, patrz, my to kupujemy. Wy nie kupujecie, bo ja już zaklepałem, że ja to kupuję. Tu by się grilla robiło, tu na balkonie, Jezu, ludzie. Jeszcze trochę, już niedługo. A tu kontynuując spuściznę cywilizacyjną, utrwaloną w piśmie, co mamy? Polonia Bytom, Polonia Bytom, Polonia Bytom, Chuligan, HWDP, ACAB, co tłumaczę, All Cops are Bastards i Dym KNF. 5, 2K24, to nie wiem co się działo, KNF, Polonia, Księstwo Bytomskie, proszę, o. RK powieszona, bardzo przepraszam kibiców ruchu. Zabudowa Kleinfeldu, tudzież Kneifeldu. No trzeba przyznać, że tu by se tu idzie pożyć. Mieszkania takie 100 metrów, czasem 100 plus. Fajne. Tylko balkoniczki takie małe, ale oprócz tego, no, czuć pieniądz. A tu proszę, połowa odpicowana elegancko, a druga połowa jeszcze czeka na lepsze czasy. Ciekawe, czy w cechu rzemieślników zrzeszyliby mnie jako youtubera i streamera, ale dziś niedziela, to nie zapytamy. O, widzicie, to tu balkonik, na śniadanko se wyjść elegancko, no to jest coś. Namówili. Dobre chłopaki patrzą na świat przez kraty. Woń pod wiaduktem jest tradycyjnie unikatowa. Jako że tam mamy oczyszczalnię ścieków i wszystko się tu kumuluje, wrażenia zapachowe są wspaniałe. Tu bukiety rozmaite, no uczta dla konesera. O, a tu w ogóle unikatowe ujęcia, które za niedługo będą miały wartość historyczną, bo tu mamy zerwany wiadukt. A może kiedyś jeszcze wróci. Bardzo mi się tu podoba ta chałupa, taka na zadupiu, między gdzieś Łagiewnikami a Bytomiem, taka samotna, opuszczona, rozdupczona, zaniedbana, ale taka, coś w niej jest taka, mogłaby być superowa. To dzisiaj ten dzień.
Halincia. No ale co? A, niedziela, zamknięte. No to jednak jeszcze nie ten dzień. Propos śladów kulturowych, patrzcie jaki dziwny hieroglif. Cóż to może być? Rakieta? Kaktus? O, rzeczywiście. Widać pewne podobieństwo. Jednorakie wpływy kulturowe. O! Jest i trzeci. I czwarty, coraz mniejsze. Już ledwo poznać. Zmierzając w stronę pięknych Łagiewnik, po raz kolejny bity będzie rekord świata, a co najmniej ziemi bytomskiej, no dobra, no Łagiewnik i Śródmieścia w krokach. 11 181, czyli 8,38 km. Czyli tak naprawdę jakiś kilometr więcej, bo on mocno dość zaniża. Zobaczymy jaki będzie finalny wynik. Na łagiewnickiej ziemi, ponoć tutaj mamy być ugoszczeni najlepszą śląską roladą w Bytomiu. Ile w tym prawdy? Okaże się. Proszę Państwa, no dobrze jest. No, Kafe Horst przekroczyło oczekiwania i wysublimowane gusta smakoszy, kulinariów są zaspokojone, to jest mało powiedziane. Przybywam z przyszłości. Szybki skok na góry z panem delegatem celem komparacji. Czy lepiej wypadnie tarnogórski kunszt, czy może łagiewnicki, bytomski Horst? Słuchajcie, można by tą kamerę zanurzyć w piwie, ale trochę wstyd. Proponuję z piwem zrobić jednak co innego. Gist. O! Proszę. Tarnowskie Góry jako miasto nadmorskie atakujemy dzisiaj rybką typu halibut. Powiem wam, że wygląda, panie Dominiku, dobrze. Apetycznie. Jest dobrze. I oprócz pysznej kuchni regionalnej, wspaniałej architektury na rynku tarnogórskim, pojawiła się też nowa, fajna możliwość. Można się wykąpać za darmo. Ta woda to chyba wysycha zanim doleci do człowieka. Co Dominik, w sobotę nie wyszło, ale dzisiaj przynajmniej Piękna sprawa. nadrobione. Ale wróćmy do Bytomia. To jest Bambi. A to jest co? Jakiś królik. Tu jest jakiś skunks. Wewióra. To byli te. Nie pamiętam. A po takim wspaniałym jedzeniu fajnie by było na przykład spalić i popływać, ale niestety Urząd Miejski w Bytomiu zabrania mi pływać w łagiewnickim stawie. Może to akurat i dobrze. A jesteśmy w Łagiewnikach, w bardzo ładnym parku odrestaurowanym też jakiś czas temu, parku Amendy. Ale powiedzcie mi, co to jest ta Amenda? Czemu to się tak nazywa? Internet milczy. Program kaskadowych szkoleń dla pracowników samorządowych terytorialnych w zakresie projektowania i gospodarowania zielenią w miastach. Nic z tego nie rozumiem, ale kwitnie tu bardzo piękna łąka kwietna. Zapomniane budowle w Łagiewnikach i znowu pojawia się motyw spotykany już wcześniej. Motyw tego typu. Na odwiecznie polskim Śląsku takie rzeczy. Ale powiem Państwu, że temperatura dzisiaj miała być niższa. Ale, panie Dominiku, trochę paruwa jednak. Jak to mówi młodzież, lampa jak... Nie powiem, rolada i piwo już tu kapią z czoła. Jest ciężko, a będzie ciężej. Fajny klimacik, resztki po hucie Zygmunt. Coś tam budują. I taki jeden się ostał familok. W środku w sumie niczego. I po raz kolejny dzisiaj, ale tym razem jakże wielki, potężny. Głównie górują motywy, prawda, policyjne, antypolicyjne, polonijne, jak widać, PB, Polonia Bytom. No i takie, nie będę czytał, bo to mi zdemonetyzują film. Jak pomyślę, jak daleko mamy, żeby wrócić, to mi się chce. Bojtna Wasa, Bytomka, woń, w akompaniamencie tego 40-stopniowego upału jest lekko wyczuwalna, no co tu powiedzieć. Odpowiedzmy więc na postawione w tytule pytanie. Czy w Bytomce są rekiny? Boję się, powiem wam, że wsadzić tę kamerę do fontanny to było jedno, ale do Bytomki no, różne krążyły opowieści, że to rozpuszcza tkanki ludzkie i zwierzęce. Czymcie się.
Ręka nie szczypie. Nie jest najgorzej. Mam nadzieję, żeście się nie rozpuścili, co? Byli rekiny. Ha. Patrzcie. Dzięki technologii, jakie mam, włazicie tam. Jest tam co? Halo? Czekamy. Jak już tu jesteśmy, to złazimy. Ho, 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 ho. Wszystko jest po staremu, słuchajcie, rekinów nie ma. Piękne rejony i wszystko pod domem. Tylko że już jesteśmy lekko zmiękczeni i zmęczeni. Jest godzina 16:49. Na liczniku w tym momencie 20 000 kroków pękło. 16 km około. A gdzie tam jeszcze do domu? Jak się pan czuje? Co za miejsce, nie do życia. Widać, że była burza mała w nocy. Są takie lekkie, drobne kałużki. O, kule! Normalnie byśmy tu już padli z wycieńczenia, z pragnienia, z upału, ale na szczęście jest drogowskaz, który nas prowadzi do cywilizacji. Jest to szyb Krystyna. Wyszliśmy, okazuje się, na tak zwanej Małgorzatce i tu znowu, proszę, świadectwa odległych cywilizacji. Seba, Siwy Mały, www.outlaw, manifo.com, możecie wejść zobaczyć. Karku, Ibisz, Duduś, Kuki, Zwolan, 23 621, 18 km, aż mi się ręce trzęsą, na uzupełnienie elektrolita Benz. Puentując przygodę, moi drodzy, kończymy z wynikiem 25 319,2, no 20 kilosów pękło. Był to kolejny epizod bytomskiej epopei, tym razem pod tytułem Czy w Bytomce żyją rekiny? A czy żyją? Dowiem się, jak będę składał materiał, bo nie wiem, co się tam nagrało. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i komentarza. Jak się podobało, panie Dominiku? Było fantastycznie. To nara.